Hello ripengrang, sakantikon rimchaksote angni gitalgipa video-na. Dakeming da·alde anga Miss Kamini gital update post-ko anga na·simang baksa share ka·na gita ra·baenga. Dakeming iako anga da·o na·simangna screen-o mesokatgen. Ian ong·a Miss Kamini Facebook page-o gital post ka·gipa ong·a. Dakeming iako anga da·o na·simangna joljol poraie mesokanggen. Saksa atong me·chikni a·sel, atong gimikko ine ronabe ka·sara angni jongada noabirang ine saksani namjana gimik indakgipa ine ong·paja, saksani kamna maina jinmako jaksi otna. Uni gimin anga mol·molatpaenga, FB WhatsApp-o ia kattarangko aganabeha aro saksa sakgipinko atong Garo ine jaksi otgrikjachina mol·molatpaenga. Da·o angko dokgipani gimin skatang news agangiparangba aganmikrangnabe·jok, chumot ong·a obostako details aganatnaba anga man·kujaenga, ja·mano YouTube-o talatgen mitelan. Bia ia dokgiparangni gimin ja·mano YouTube-o talatgenamo, indakeming iani bidingo saksa sakgipin baksa atong maia ine nanggrikanirangko Facebook-rango nikbebengamo, uni gimin dake saksa sakgipinko jaksi otgrikbebejana, bini agana gita maina ide nama ong·jamo. Atongba an·ching A·chikrang gitan, bisongba A·chikkukon man·a, A·chikkukoba man·a, aba aganengamo, an·chingni ba·rima gitan bisongba, an·chingde ba·rima gitan ong·enga, atong aro an·ching A·chik mai dingtanga, maming dingtangani dongja, uni gimin an·chingde ba·rima gita sokcha gitan ong·a, uni gimin meli nangrime dongna, dake saksa sakgipinko jat ma·tekjana, angade iakosan aganaia, Miss Kamini post ka·a ong·chimotamo. Maina saksa sakgipinko jat basie jat ma·tekede maming lap dongja, uni gimin je a·sel obosta ong·genchimoba, dake saksa sakgipinni namjana gimik gimikko man·emingna dake aganpajode nambatgenmo. Dake mingnade atongba namgipa donga, namgija donga, an·ching A·chikrangba namgipa donga, namgija donga, undake saksani namgijanade jinmako man·ade nambebejamo, uni gimin dake dakpajachina, an·chingba an·chingko A·chikrang, Garo tektekrang, A·chikrang namjaode an·chingba ka·a nanggen, namgipa donga, namgija donga an·chingba. Odake bisongba saksani namjana gimikko atongrang namjanode bisongba gisik sa·dikamo, uni gimin atongba an·ching A·chikkon aganenga bisongba, uni giminade ba·rima daken an·chingde chana gita nangaia, an·chingde ba·rima sokcha gitan ong·aiamo, atongba Garoba, uandake meli nangrime dongna saksa sakgipinko jaksi otgrikjanane, ade on·tisa ia angni agananio an·tangni uianiko on·tisa agandapaniko on·paenga, dake mingnade da·alni video-de iasan ong·aigenok, nisoenggipa sakantikon mitela.